amiguitas y chicos, hoy estamos en un nuevo video de slime. Si se acuerdan, en el anterior les mostré cómo hacer el slime, pero esa receta no funciona. Bueno, sí funciona por un ratito, pero a la mitad del tiempo se va secando y se vuelve duro. Así que hoy les tengo una nueva receta que es de slime. Si quieren que prueben más recetas de slime en los comentarios, ¿ok? Bueno, tengo otro canal que se llama Paola Gil. Es que suena, o sea, es que me amo esta nueva receta. Miren, tía, no se me rompe como la otra tan rápido. Y aquí hice otro, mírenlo, es verde y ya miles de veces. Y este slime lo amo. ¿Sí ven? Si les gusta el... Si hoy se va a Sara, ¿dónde se va a quedar Karen? ¿Qué? Si se va a Sara hoy, ¿a dónde se va a quedar Karen? No sé. Acá con usted. Bueno, el slime vamos a empezar. Este slime lo amo, es que no lo quiero soltar, es que se siente, ¡oh! Y suena. Es que lo amo. Para esto necesitaremos lo siguiente, pero primero voy a tapar esto porque si no se me seca mi slime. Voy a dejarlo por aquí. Slime, suéltate esto. Tengo este tarrito que voy a guardar mis slime. ¿Por qué? Porque es que no quiero que se me seque. Pero eso sí les digo, guárdenlos en tarritos diferentes. Yo voy a guardar este que se prestaban también como a una suerte de agentes prestadores de servicios turísticos que no cumplían con ninguna normatividad. Las autoridades advirtieron que continuarán operativos en toda la ciudad contra esta modalidad de hospedaje. Tengo este vasito, lo voy a guardar acá por mientras. Y... ¡ay! ¿Tenía agua? No, se arruinó mi mentira. Esta receta lleva agua y además no importa si le... ¡uy! Se me cayó un pedazo. No importa si se te cae algo. Y además se siente súper kawaii. O sea, les voy a enseñar a hacer la receta, amor dicho. Y dejaré de hablar como un pájaro. Empecé. Eso hace porque no utilizó para eso. ¿De qué yo tomo ahí? ¿En serio? Sí, señora. Ahí lo siento. ¿Y lo juega? Mi ropa. ¿Qué? Casi me ensució la ropa. Te lo juro. Estos uniformados hacen parte del grupo de 80 policías que Slime, que no amo los slimes. Y eso, si quieren que haga slime a escondidas de mi papá, tenemos que tener denle like. hay ocasiones donde se puede mediar Bueno, y otras hagámoslo. ocasiones donde no. Entonces siempre buscamos Empecemos, necesitamos un tarro y algo para mezclar. lesionadas. Pintura, yo ya tengo verde. Ya tengo verde, está rosado. Colbón, yo utilizo este, que es marca pega, no sé. Y un poco de detergente para la boca. Bueno, y un vaso de agua. Voy a ver, se me acabó el agua, ya vengo. Estarán en la carrera como acompañantes. Los pedalistas colombianos aseguraron que el trazado de la competición es ¡empecemos! para iniciar la temporada. Primero vamos a quitar este palito. Teniendo en cuenta que se disputará del 6 al 8 de Santo. febrero. Voy a mostrar. El que no estará en la Colombia Listo. Open Pass será Vamos a Esteban agregar el Chávez. combo. El ciclista colombiano Es anunció cierto. que participará en el Es Herald cierto. Sun Tour que se disputará en Esto se Australia. cierra, listo. No quiero que esté todo. Hello everyone, I'm Sale. Kevin. Hola a Hazlo todos. así. Estoy acá en Colombia entrenando Listo. para No la lo es próxima triste. temporada. Estoy muy feliz de decir que estaré en el Herald Sun Tour la próxima temporada. Será mi primera carrera. y Para que el llegaré video no sea bastante tan largo, fuerte para voy a hacer un mantener el corte y ritmo. cuando Así lo que he hecho volveré todo a ya grabar. ¿veis? Cambiamos de tema. Subir los 980 escalones de la Torre Patria
se ha convertido cada año en una tradición. Listo, chicos, ya le eché el colbón. ¿Sí ven? No quiero gastarlo todo porque es que cuesta mucho. ¿De qué color lo haré esta vez? Lo voy a hacer naranja. Esfuerzo del que tanto padres como hijos dan testimonio. La mejor marca ha sido 4 minutos 50 segundos. Listo. Después de 100 años pude lograrlo. 5:38 en la categoría abierta. Mi tiempo fue la primera vez 8:16. Listo, una gotita nada más, porque así no Y en 13 nos versiones de la queda carrera, los carreños manchos. ya tienen un Yo me récord. manché como 4 veces. Lo dejaré ahí. Y con su palito para mezclar. Carreño Padre fue pionero en este tipo de carreras en el 2003. Me quedó naranja como uno. Porque era una cosa inédita aquí en Colombia. La familia suma alrededor de 5 títulos. Y después de echarle y el apoyo ya el colbón y colorante, vamos a echarle Gracias a Dios lo miramos un poquitito de agua. ¿Listo? ¿Sí bien? Yo lo he hecho. La cita es cada 8 de diciembre y mañana los primeros Y vamos a corredores mezclar. Se va a volver todo feo, pero no importa. Es parte del proceso de slime. Ya se va a volver líquido, pero no importa. A mí sí me volvió los otros y se me hizo el slime. Así de líquido debe ser. Después de echarle el agüita, vamos a echarle el detergente al hielo. ¿Cómo logró salvarse de la Poquito. Eso. Yo le eché nada más un tantito porque es que a las otras veces me eché harto. Y empezamos a mezclar y verán que se hace slime. O sea, empiezas a mezclar y a mezclar con todo. amigo y compañero de lucha? Le decía, no le recibo la comida. O sea, amo esta receta porque hasta ahora no se me hace clara ninguna. Voy a ver cómo sigue el otro. Estoy indignado. Y creo que con eso ¡Ah! Se volvió agua. Y es lo mejor. Se vuelve agua. Oh my god. No se hace caso. O sea, amo esta receta. Ya les dije. Uy, tiene burbujas. Si lo quieren así crunchy, ¿Otra vez lo he hecho en mi vaso? ni lo lava. Ya ven. Ese es mi papá. Si quieren que mi papá haga retos conmigo, denle like y pongan en los comentarios. Que él con gusto los hace. Me hace una cara. Esto lleva trabajo, pero se va haciendo el slime. Todo vale pena con un slime. Pues eso yo opino, ¿no? Yo nunca he hecho un slime. O sea, he hecho uno, pero es lastimosamente. Y el agua es como para que se estire más. O sea, miren, si ven, ya va quedando este slime. Hasta que lo toques y no se esté tan pegajoso. Sigue pegajoso, ya se quiere morir. Dios mío, es que esto es trabajo por la mano. Y este gobierno seguirá luchando por los derechos de las víctimas. Vamos a ir hasta las instancias judiciales, hasta la Ay, última sigue instancia. pegajoso. Como les digo, el otro no me había quedado tan pegajoso porque le agregué mucho. Ay, miren, ya se va soltando. Y es que para reformar la Constitución se necesitan unas mayorías claras. Voy a echarle un poquito más de detergente, pero solo una vainita porque no quiero que se dañe. ¿Listo? Para que se vaya ya formando. Si es que me voy a quedar todos los videos haciendo slime y les va a quedar así pegajoso, todo feo, todo feo, pero bueno, queda slime. Pero bueno, solo van amasando y va quedando slime. Ya hay compañeros y compañeras que efectivamente van a participar. Y amo esta receta, la amo. Tengo el otro slime verde. Se está aguando, pero eso no importa porque sigue siendo slime.
slime. Ay, lo siento, creo que les estaba hablando la cámara. Si quieren que haga un sorteito, denle like. De slime. Oh my god, ¿Quiénes se fueron los aquellas doy. personas que nos ayudaron a hundir nuestro proyecto de circunstancias Depende, especiales? depende. Este no va a ser tan internacional como los antes, pero si quieren uno internacional, pues denle like. Este proyecto no era un tema numérico, sino de Ahí decisión les llevo el política. slime. ¿Dónde estaban el resto de congresistas que no votaron? ¿Por qué no votaron? Porque además Ya está quedando, no. Amo el slime, definitivamente amo el slime. Está más manchoso, o sea, el otro no me había quedado tan manchoso ni tan pegajoso, pero bueno, así es, ¿no? En la capital del Cauca durante las noches de Bellisas, o sea, hoy. Diferentes artefactos como chispitas, voladores y una serie de juegos pirotécnicos sofisticados fueron encontrados en un contenedor que, según la policía, estaba en un centro comercial y muy cerca de la pista del aeropuerto Guillermo León Valencia de Popayán. El cargamento será destruido de forma controlada por expertos, mientras que se contemplan las medidas del Código de Policía que se aplicarán para castigar a sus propietarios. Las autoridades intensifican las campañas contra la pólvora, especialmente. Y chicos y chicas, está quedando el slime después de horas de amasarlo. Eso sí, les aconsejo que se la pasen un buen ratito porque amasándolo, porque o si no se vuelve todo feo. No me lo quiero imaginar. Ah, y una suscriptora un día me preguntó dónde aprendí a hacer el slime. En YouTube. Solo que intenté hacerlo un día y no me quedó, y le agregué cosas, le agregué agua, hasta que un día me quedó y me volvió a quedar mal y pues y me quedo con el agua. Aconsejo mejor el slime de agua. Este es el slime de agua. Yo lo llamo así. Nunca he visto en un video que lo llamen el este slime, el que estoy haciendo agua, pero creo que lo van a llamar. Y si lo llaman, lo siento, porque y vale, vamos a hacer una bolita porque deje de pegarse, porque se está pegando demasiado. O sea, el otro sí no se pegaba nada. Listo, ya me quedó mi slime. Esto quedó más chiquito que los otros, pero bueno, me encanta porque este sí me estira. Este sí me queda. Voy a llorar. Vale, chicos y chicas de YouTube, espero que les haya gustado este video de slime. Y si pues llegado un poquito tarde, si lo he vuelto a subir con Celi es porque ha habido problemas técnicos y no sé qué, no he podido subirlos, pero trataré un día. Si quieren que haga slime a escondidas de mi papá, denle like, o al menos que dejen un comentario abajito. Prefiero los comentarios que se suscriban y todo eso, porque piden malas cosas de eso y pues yo no quiero que opinen nada malo de mí. Te quitan los likes que quede el palito y tal, y miren, ya me manché, ya no se despega. Sí, definitivamente. Sí, despega. Eso sí, no voy a hacer. Es que hay retos que te manchen la ropa slime. No, eso sí no lo voy a hacer, chicos. Porque, chicos y chicas, porque mi papá de slime siempre me regaña haciendo slime. Que gasto la plata, no sé qué, que no sé cuándo, así que eso sí. Bueno chicos, esto fue todo por hoy. Denle like, suscríbanse y a la página de Facebook que se llama Juanga de Mentira. No tengo página. Si quieren que tenga página, suscríbanse. Bueno, somos 6 suscriptores.
Espero a los 7 o por lo menos a los 10 suscriptores. Denle like, suscríbanse de acá abajito y hasta luego. Bye bye.